Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahadil fardis samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Buat langkah yang pertama, marilah senantiasa selalu kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yang huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih memberikan kepada kita bersama, kita masih dipilih sebagai hamba-hamba yang mau beribadah kepadanya. Apalagi salat subuh yang sangat sulit dilakukan oleh hamba Allah. Tapi pada subuh yang sangat mulia ini, getanyo mentengruh dalam golongan orang-orang pilihan Allah. Amin ya rabbal alamin. Salah dan salam marilah pula sama-sama kita aturkan ke pangkuan alam baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutakhirin dan muktabar. Yang mulia dan terhormat, yang pertama sekali kepada guru saya dan gurunya guru-guru saya, yaitu walidi selaku imam masjid yang gedayo cintainya. Dan sebenarnya hana layak dan wajar, hana pantas ulun tuandu udah ada kerusi yang laganya rupa gure-gure lun dimiyuk nyo karena kan sedia han mungkin lunduk diuk takut-takut hi hana penghormatan, makanya lu laki maah sip male ditadu hana cocok Cuma mudah-mudahan ni bak subuh yang sangat mulianya Allah Subhanahu wa taala mentang pilih kitanya sehingga mantang datu merasakan kenikmatan kelebihan bulan Rajab yang sering disebut oleh katanya orang Aceh Rajab. Nyan salah. Pubulunnya tungku Rajab. Pumalamnya tungku Bruat. Padahal cukup jauh hitlung Baraah ngan Bruat. Wajudna yang salah kebeki Bruatnya belukat, melulu pegak belukat bak malamnya. Wap salah sebut. Maka di dalam bulan Rajab, amal apakah yang baik kita kerjakan? Yang pertama nupegot di dalam kitab Jami' As-Saghir bahwa di dalam bulan Rajab amalan pertama yang baik dilakukan adalah puasa. Seuro ta puasa akan diampuni Allah dosa setahun. Dua uro ta puasa dalam bulan Rajab Allah akan mengampuni dosa 2 tahun. Dan heuro ta puasa di dalam bulan Rajab Allah akan mengampuni dosa 3 tahun. Dan barang siapa yang berpuasa di dalam bulan Rajab 7 hari, Allah akan nutup kegetanyo pintu neraka jahanam. Maka mudah-mudahan baik kegetanyo laksanakan puasa di dalam bulan Rajab. Yang kedua, amal apa yang baik kita kerjakan di dalam bulan Rajab? Di dalam sebuah hadis dinyatakan oleh baginda Rasul, di saat Rasulullah dibawa Mi'raj oleh Allah,
Bak watenyan bak langit yang pertama berjumpalah baginda Nabi dengan Nabi Allah Adam. Watan merempak dengan Nabi Allah Adam, Nabi Muhammad diajak bermain-main oleh Nabi Allah Adam. Yang bersih lagi kita nyojak bak-bak sabuh tempat yang lagak. Pasti tak kalian-kalian tak tamang langkah manyu siat, tak kalian langkah maji siat. Putrana kelebihan-kelebihan, putrana benda-benda yang tak unyan lebih lagak. Menansyid baginda Nabi ajak bermain oleh Nabi Allah Adam di langit yang pertama. Sehingga Nabi Allah Adam nukalan bak langit yang pertama na sungai Nil dan sungai Efrat. Ternyata sungai Nilnya kan cuma dunia yang berada di Mesir. Di langit pina sungai Nil dan juga ada sungai Efrat. Dan nukalan lam uwatuh le baginda Nabi bak langit yang pertama masih. Duh nukalan sebuah krung yang cukup indah. Yang ijih lebih dingin daripada warna jih lebih putih daripada susu. Dan wanginya lebih wangi daripada kasturi. Sehingga Nabi ini tanya kepada Jibril. Ya Jibril, sungai apakah itu? Menjawab oleh Nabi, nyokuh sungai Kal-Kausar. Teman kisah Nabi sungai Kal-Kausar tersebut. Menjawab oleh Jibril, kepada umatmu ya Muhammad yang mau berselawat kepadamu di dalam bulan Rajab. Maka dalam bulan Rajab pun, gutanya tak usahakan harus selalu memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Baik sampai selawut lagi tanya si raja. Mula semayang hendak temen selawut. Pak tam selawut, bak cok silap dia. Terus rumah habis selawut. Baik lagi yang pulau melu semayang taduk begot hati yang kucuk, bersalawatlah kepada Rasulullah. Pulau di dalam bulan Rajab dengan kelebihan yang sangat luar biasa. Dan di dalam kitab Al-Azkar, karya Imam An-Nawawi juga terdapat satu hadis baginda Rasul. Idza marartum bi riyadil jannah. Apabila kalian melihat kubun-kubun syurga, farta'u kata Nabi, maka berhentilah. Sahabatnya merasa hirun. Kok bisa nak kubun syurganya idonya? Sehingga ditanya oleh sahabat, ma riyadil jannah ya Rasulullah. Punya kebun syurga ya Rasul. Dijawab oleh Nabi masanya hilaqu zikru. Dalam hadis yang lain begat majalisul zikru. Nu tafsir oleh Atta makna majalisul zikru adalah tempat-tempat orang belajar ilmu agama. Baik hendak belajar ilmu tauhid, belajar ilmu fiqih, belajar ilmu tasawuf dan ilmu-ilmu lainnya yang berkaitan dengan syariat. Maka nyo tadu siat tunggu. Nyo ibarat kita nyo duk di dalam kebun syurga. Tapi anehnya, kadang le urung yang lebih galak ke kebun binatang ketimbang kebun syurga. Jak mita kebun binatang, hana hino batanyo, jak ulangsa, hana ilangsa, jak ubanda, abih peng ubena. Hanang koh moto, mita motogop. Hanang koh le mutang bagop. Terus kedeh bubut tunggu, yak foto-foto ngan bu sekat. Jok HP foto ngan bu, foto ngan ulu, foto ngan dicep. Kadang urang lebih galak kejak kenan ketimbang kejak bak kebun syurga. Buktinya tak pegak survei. Soalnya urang lam tip ura tamang lam kebun binatang ngan urang yang tamang lam kebun syurga. Lut hak lam kebun binatang. Bak tempat-tempat pengajian citan urang. Nah urang poham berjuh krek na tagu kemi go kahanali o ka putih punyung kahanapah dengo. Itungku he usurah hata thot manggo-anggo tapi ke beres thar nyam secret tangrebu tata yang hai tungku put bagah buno ilung pandua ka kleur yang kenyan urang menanci wate tajuk Quran ke kalon Quran ke pegah ilung hang kemah ronyo pakon mukrabe nyan na yang mukrabe memang karena kabur go tapi na yang mukrabe karena hanjut tata jau nya bak samadiah janjan kena hana ta pegah tungku baca Quran. Gue fikir sama dia biasa aku luhu je geplu-plu junah na tamari. Angka hu ahad inan hana masalah. Hana tat so dengo ramai-ramai. Tapi menyaruh kunang baca Quran segala kena khatam. Nyang kalaju mak tempet, sab guma babeb. Jangan pakon kacamata tinggal rumah. Padahal cik hanjut.
Nyan urung-urung menan menyo getim menteng jeroh ketimbang han getim. Tapi kadang lam kebun syurganyo yang muda-muda pi cukup payah. Padahal yang tak perle yang tuha benar, yang muda pi beramai supaya gedanyo bandumna di dalam kebun syurga. Maka oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala nyatakan di dalam Al-Qur'an, Subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allah Subhanahu wa taala nukun maha suci Allah. Allah nupuji odron. Maha suci daripada segala kekurangan. Maha suci daripada segala kesalahan. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allah yang memperjalankan hambanya. Pakon disebut hambanya hino abdihi. Sehingga na khilaf pendapat. Nah yang pegah Nabi Muhammad baginda Rasul nuba Isra dan Mi'raj oleh Allah bukan dengan ruh dan jasad. Tapi hanya dengan ruh. Hanya pakai jasad. Menyatakan makna bi'abdihi itu adalah hamba. Bila disebut hamba yang dua, ruh dan jasad. Yang alasan yang pertama. Berarti Nabi ini Isra Mi'rajkan oleh Allah bukan dengan ruh. Tapi ruh dan jasad. Yang kedua alasan. Baginda Rasul ini Isra Mi'raj oleh Allah dengan jasad dan ruh. Karena dipakai kenderaan yang bernama burak. Barkun yang kecepatannya bagaikan kilat yang menyambar. Yang kecepatannya sigo ibu kasayut sejauh mata yang memandang. Buraknya merupakan alat. Buraknya bersifat fisik. Berarti menyaburak kenderaan alat bersifat fisik. Karena Rasulullah nuba oleh Allah untuk Isra dan Mi'raj fisik. Karena menyeruh tidak butuh kenderaan. Hanya perlu ke kenderaan ruhnya. Tapi karena Nabi nuba dengan ruh dan jasad, maka dipakailah burak. Dengan perjalanan yang sangat jauh ditempuh oleh baginda Rasul, tapi dengan waktu yang sangat singkat. Hanya sepertiga malam. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka oleh karena demikian, pakon uronyo urung dalam keadaan beribadah. Karena letak katanya kunang penyakit hati. Maka baginda Nabi waktu ni ba Isra Mi'raj nya nupeglih hati, tapi bukan bermakna Rasul itu kotor. Anu peglih hati nerah ngan imun Zamzam, nu pinah tempat-tempat idu dengki, nu pinah tempat-tempat idu fitnah dan lain sebagainya yang menyangkut dengan penyakit hati. Sehingga anu pegah di dalam kitab Ihya Ulumuddin nasibloh boh penyakit ate bak getanyo manusia. Tapi yang paling berbahaya di antara siploh nu pegat di dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali heboh yang paling bahaya. Dah yang pertama hasud. Hino pegah kede, hidih dengki kede, hidih dengki kede. Hiban yang nu penan hasud. Hasudnya mengharapkan nikmat orang lain begadah bak gob berijak bak gedanyo. Paling kurung kahana ijak bak gedanyo, nikmat bak gob begadah nyan katruh hati itu. Bantakalon gob ka tutung rumah. Nyan kok truh hati itu. Sabak rumah ji lebih raya dari rumah gedanyo. Lam saboh cerita hikmah nu begah meno tu. Nyo guna begah tentang penyakit hati. Nasidro Raja diperintahkan kepada Dwadro Perdana Menteri. Ikun li Raja, wahai Perdana Menteri lon, singoh tulung ba boh kaya u istana yang galom pernah lun paju. Apabila boh kaya yang tabanyan butuh-butuh galom pernah lun paju, lung poe pangkat, lung tamah gaji. Tapi bila mana boh kaya yang lun banyo kali pernah lun paju atau sering lun paju, akan lung beri hukuman garih atau garu ngan kulit boh kayanya bakrung masing-masing. Walah dua draw Perdana Menteri. Lesi draw Perdana Menteri baik kalian irmoh na boh hanu. Tinggal ni. Nyo raja pasti hantom ipajuh boh hanu. Karena kon boh kaya mahai.
Biasa raja paju boh apel, boh anggur, boh lengkeng paling kurang. Gecok li Perdana Menterinya, boh kaya istana. Ternyata wate katro istana, ikun li Perdana Menteri yang pertama. Nyampat Tuan Raja, boh kaya yang lunba adalah boh hanu. Mudah-mudahan hantom pernah ni paju. Ikun li Perdana Menteri, ikun li Raja. Munyo boh hanu, kon tingkat lung paju. Nyampat di likut istana, kebun hanu 2 hektar. Man ki bancara kenang hukuman buka baje cok bahanu mujigaro tu baru gerah jigaro igaro phone gukli ubiraya di menterinya wajar gukli bohanu muduro igaro yang kedua gukli lom igaro yang kelhe mogukhem tu wate gukhem hiru ni li rajanyo pakon tagaro phone jikli kedua jikli kulhe kai khem itanyong li raja hai Perdana Menteri pakal lun garo phone takli, lun garo kedua takli, lun garo kulhe takhem. Dijawab di Perdana Menterinya, pakon halung khem ya Tuan Raja. Ilong ngan bohanu negaro. Pat ngan long menteri serotru bohdrin ni ba. Munya seandai ji kalin pajuh bohdrin, iji ngan bohdrin baru. Pu hikmah. Ternyata urang yang kuto ate, yang na penyakit dengki lamate, draw tu tengah menderita sempat takhem ke gok susah. Uronyo gadah tangan dia dayo. Takli. Tengok dah dengar informasi si pulan gadah Honda baro. Takem. Pakon kem idro ku tangan gadah. Iji Honda itu. Nyan ati mantang kuto. Mantang senang ati penderitaan urang lain. Nyo ni pegah li Imam Al-Ghazali penyakit ati yang pertama yang paling bahaya. Yang kedua ria. Nyariannya memang penyakit hati udah pegah bak urung panena nyo ka hati masing-masing. Tapi menyo ke semayang remo nyan semayang kilat. Lagi elher tu hiblum. Hinoi panggoi tategon ubato hibiu de. Tidro tu. Tapi wate semayang berjamaah hana be-be. Ada doa penyantruk doa ikat pagi habis dah baca. Wate tidro tu mu kurung ci nah me baca. Karena tinggal di longgot tu na urung dengar na urung pegah melehro pahat dron demo pahat dron baca doa tengok tak tamah lam karena wak senang jadi puja oleh manusia kon yang terharap fahala ba Allah yang kedua yang paling bahaya ni pegah oleh Imam Al-Ghazali yang kelih ni pegah oleh Imam Al-Ghazali yang paling bahaya penyakit hati bak ketanyo sombong merasa dro tu lebih carong merasa dro lebih hayu daripada orang lain. Yang sombongnya sifat daripada iblis. Pakon iblis oleh Allah neputubit dalam syurga. Apakah iblis tidak beriman kepada Allah? Kon. Iblis yang beriman kepada Allah. Apakah iblis tidak memiliki ilmu? 40 tahun iblis beribadah kepada Allah. 40 tahun iblis jut kubure para malaikat. Nupegat dalam kitab Qasasul Anbiya karangan Imam Ibnu Katsir bahwa iblisnya pendapat pertama dari golongan malaikat. Tapi pendapat yang kedua yang lebih kuat iblisnya bukan dari golongan malaikat, tapi dari golongan jin yang dipersapat dengan malaikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang memproklamirkan kesombongan yang pertama yang ke iblis. Pakon sombong iblis, bio sagai tu. Bio tok sagai. Watan perintahkan oleh Allah wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu. Bandum-bandum diperintahkan sujud, malaikat diperintahkan sujud kepada Nabi Allah Adam. Tapi yang hantim sujud masanya illa iblis, tok iblis. Ditanya oleh Allah, "Ma mana'aka alla tasjuda?" Pakon dia kata hantatim sujud kepada Adam. Dijawab, "Ana khairum minhu." Lon kun iblis lebih god daripada Adam. Yang kewapnya ambil tergelincir. Merasa draw oleh iblis lebih god dari Adam. Pakon iblis kah kamu mengaku draw lebih god dari Adam? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Karena lon diciptakan oleh Allah dari unsur api, sementara Adam diciptakan dari unsur tanah. Dianggap oleh iblis unsur apinya lebih mulia daripada tanah. Padahal hakikatnya unsur tanahnya lebih mulia daripada api. Api ji baru dep
Bena oksigen, bena alat pembakar, baru udip. Nyan tacok apui, tatup. Persih lagi urung bekam jamun kan, getut barung. Ge cent keh getut barung getup ngenglah leun apui. Karena hana oksigen apunyo han udip. Tapi menyatano, tagidong, tabah kotoran, tatanom manyet, tatanom bangkit, tapi tanahnya tetap mengeluarkan yang indah-indah. Itu bit bungong, tapula padi, itu bit padi, nyanban sifat tanah. Jadi rupanya orang sombong biasanya menampakkan kebodohannya tanpa diketahui. Contoh paling to ngantayon. Sidra urung gemu pakai ngam rumah. Nyawate gu pakai ngam rumah, gucok rak-rak pingan gupeh bendung. Ekoi rumah nu peh babe, gucok lom, bina pingan, dapu-dapu, kanak-kanak ancur bendung. Gupikir ka hebat. Cok urau wate kena pajobu gudanyong, nabu itu rumah ku, hana kanot. Hau kanot hau likuk moh buno kanot hau. Hawa gukui kena JPI, hana gayung, kabeh bekah bendung. Nyan kag nampakkan kebodohan tanpa kesadari. Maka urung yang sombong hantamang dalam syurga walaupun kesombongan yang ubi darah. Ahli ibadah je. La yarkhulul jannata man qana fi qalbihi misqala zarrah. Hantamang dalam syurga urung yang nak sombong latih ubi darah. Hantamang. Baje urung sombongnya hantam gu ugop-got. Tidro anu muda ijak but tigago. Ipakai baje jubah. Ijak umur sejid. Subuh. Gekalan le urung yang lebih malim. Gekun. Nyampu kai pakai baju gamis. Malim mithat. Nai jak but. Nyan urung puto ade. Puto tak ada yang. Yang medeh kan begot. Wata tak kai temenan. Nyom malah takut. Mebu tanja umur segi kenang baju gamis. Sang-sang abu kuda. Tengah hai pakai le. Malay. Tapi punya urung got akai gekun. Oma mutuah tak nuknya. Ada hanai jak but. Jak ikut majlis taklim sagai. Tapi pakaian got tak islami. Dan urung got hati kalau. Wujud hantamang syurga menyogetannya bro hati. Walaupun dia ahli ibadah. Maka naururung yang hantamang syurga. Ada ahli ibadah. Nupegah li Nabi. Leheboh golongan manusianya hantamang syurga. Walau salla. Ismayang sabi-sabi. Walau sama. Ipuasa sabi-sabi. Walau zakat. Ipudubit zakat. Walau haji sekalipun dilakukan haji. Hantamang syurga. Seorangnya yang pertama dayus. Motulih bak pintu syurga. Anti haramon alat dayusi. Gata wahai syurga harum dah huru-hurung yang dayus. Walaupun ahli ibadah. So dayus. Orang yang membiarkan istri dan anaknya bermaksiat kepada Allah. Itanya na atas mayang tu, subuh na, sunat na, berjamaah na. Tapi perumah dia sagah hana terjaga. Perumah tu mamaah dah pegah. Terus mugai bengok, mugai keliling. Perumah gedanyo takalon ngan baje dastur jelebab hana. Bang kedengar su honda mugai geplung ju gutubit dari rumah kudeh ju baragam mugai. Di mugai hana kalon lihat tengkut yang nalaragai. Ai kalon kulain watu. Itanya tak tupu nyan but rumah tu. Tapi tak biarkan nyan tanyo hantamong syurga. Takalan di kota-kota getejut ba mak nikmit, getejut ba rumah ngan baje piaman. Baje piamannya nata hirmo. Tapi hana ba ate genyan gelarang le Allah hantamong syurga walaupun ahli ibadah. Yang kedua tak biarkan anu jaru nguronyo. Tak kala naurung ci watai tubit anu irmoh atau Honda lelu mugre biak tung lengon gutanyong hainu ngan tho kaja. Pat kadu pu kapajo ngan tho kadu pupoh kawo pat kae. Urung ci uronyo hangjut tayong li. Takoi pega bak ya hai tulis nan bah HP wartawan harian. Kakak anak bermun le. Sehingga terjadilah hal-hal yang getanyo khawatirkan. Terjadi begal uronyo. Nyan barakon pat na begal hino dulu. Ta'u na bak TV Jawa kejadian. Ta'u na bak TV di Medan ini terjadi. Tapi hurufnya begal saja tu. Berusaha beli drop belum 4 berjalan lain. Ta'u tu umur 17 tahun sampai 16 tahun. Remaja Bandung.
Paji kamu tungku leke-leke mahnya tungku dia dakwah kaya wujud. Dia tahu jula-jula pula mohon dah tajak sebuah mesti popoh put berjalan. Ya tu tak tahu. Pu begal pungon, le wanyan biasa. Sebab punya subuh dua urung sagai jaga. Yang phone urung sembahyang subuh, yang kedua pancuri. Nyata ungon, pu begal, pu pancuri. Sehingga kamu berdoa tu. Li ba Allah. Ya Allah, baik Nabi dia ceramah ngong Honda, ujung-ujung ya tu. Kadang ruh teleke ba Allah, ya Allah Nabi moto-moto bro sapa. Mam baru tak bro. Allah ni kabulkan gebi moto bro sapa. Wate dia ceramah, mu mati tu sampai. Nah hantruk ba tempat. Akhirnya tunggu-tunggu bangun terus lima-limang draw wate ceramah. Di panitia masjid atau panitia dakwah kong kaitannya, hai gure pakar ramai tan ja. Nyo kauri sil hedro ta sedia. Gejawab idungku kon menan gure. Lung bangun 6 draw kon kepulain, ada mati moto na sodula. Sampai terus kunan itu. Kaya tu. Pakon bisa terjadi atanyo? Tajawab. Yang pertama akibat kurangnya perhatian orang tua kepada anak. Kani ada yang hana permuntah li. Menyebarkan udep sosial kontrol di dalam masyarakat. Anik gop tajud tham idayo. Tak kala nu nyampu kopi rukok, nyan irgam rukok tutung jaro hanai the yo. Uronyo. Bak geci leke rukok, keh bang kuimung. Hana yo ile karena sosial kontrol katanya kagada uronyo. Tatham bengi hayah. Ilapur ba ayah tungku pulen thamlung geja ayah gepoh udayo. Kon lagi jamun. Maka ne tungkunya pengalaman, kon tani pegah ku GO. Tak Cina. Pakon uronyo Cina kuat perdagangannya, kuat kekuatannya, bahkan Amerika kewalahan melawan ekonomi Cina. Ternyata tungku Cinanya ipruno sejarah bangsa kanu ke generasi milenial. Ipruno Bandung. Ipegah cerita tentang ular putih sampai ular hijau. Ipegat filem dari filem Wong Fai Hung sampai Yip Man. Yang inampakkan kepada generasi bahawa mereka adalah pribadi yang kuat. Tak kala Jepang, bagaimana Jepang menceritakan sejarah samurainya. Padahal di Jepang pernah terjadi pembantaian antara generasi tua dengan generasi muda. Tapi dirangkul, disemangatkan generasinya, dipegat filem Samurai X. Olehnya tak kala dalam Malaysia, bagaimana Malaysia menceritakan sejarah bangsanya kepada generasinya. Dipegat filem Upin dan Ipin. Bahawa suatu saat mereka lah yang akan memegang negara Malaysia. Karena di Malaysia itu punah keturunan India. Dipegat tokohnya Jarji. Karena mereka mengetahui di Malaysia keturunan Cina. Ibu nan Mei. Keturunan Indonesia, ibu nan Susanti. Pakon inak plumah sejarah bangsa. Takalan Amerika lo. Kaphedum. Tapi bagaimana mereka menceritakan sejarah bangsanya kepada generasinya. Ipegak filem-filem tunggu. Yang filmnya menampakkan kegagahan Amerika. Padahal Amerikanya talu dengan Vietnam. Ipegat filem Rambo 1 sampai 6. Inak pelumah bangsa bahawa awaknya tegak. Pernah talu dengan Saddam Hussein. Ipegat filem Hot Shot 1 dan 2. Talu dengan teroris. Ipegat filem Strong 12. Yang 12 Strong. Iplumah dawaknya. Bak bangsa. Beda dengan tayo tunggu. Itanya uronyo tak pegada. Babak generasi hana ada pegah. Bak sikulah-sikulahnya 4 sikulah uronyo yang naik pegah sejarah bangsa. Oh di kecamatannya, itanya na tungkunyo jamun. Yang keramat, na generasinya. Hana le. Di Chot Pling, na Tungku Abdul Jalil yang melawan Jepang. Ikulatah na cerita uronyo. Itanya na Cut Nyadin. Ikulatah na pegah uronyo. Itanya na Cut Mutia. Ikulatah na pelajaran uronyo. Ujuk ada tanyang ba generasi na katuri so Cut Mutia ni ijawu long turi por mo sakit ibu data. Dupnan memahami akan sejarah draw tu. Pakon di pegadah tunggu.
Maka tuah dah pegah. Mengaituri le bangsa bahawa keturunan tanyokon keturunan begal. Bahawa keturunan gedanyokon keturunan tauran. Tapi keturunan gedanyok keturunan urun yang malim-malim. Malim-malim. Na ani aulia, ani wali Allah dong keturunan. Na keturunan raja. Tapi pupet, waktu ada pegah urun Acehnya keturunan raja. Ikun di uri samping. Ku raja dong, ku raja bakoi. Nyamban ipu ye. Yang mengatum tak bedu. Baru pah hati itu. Pakan menan wahana dihargai draw tu. Munya draw tu ronyo hantar tem hargai bakso dan you hargai draw tu. Nyan Jakarta. Sobohna urun Jakarta urun tanyo Aceh ni. Antong ngampung walidi kena ulapang, tong ngampung luntuan cik. Nyan hinan kampung kok nyan. Yang boh nan Jakarta di Kerto tinggai ko. Nyan jadi nasidro ulama yang sangat alim bernama Fatailah, anak daripada Said Syarif Hidayatullah. Jadi waktu kali nubut hino di pasai kacarang nuja Mekah, Madinah, Iraq, India bahkan Persia nyak murno ilmu agama. Waktu kamalim hide kacarang ilmu berperang, kacarang ilmu agama bahkan karamah nu pegah Syekh Fatailah. Hanalin nuwa wace, nuwa Jawa ke di Ubantun. Roh Ubantun, Raja Bantun yang sangat galak ikutnya, Raja Trenggono masanya, Sultan Trenggono. Kaku diangkat goknya ke panglima perang di Demak. Dan beliau mampu mengalahkan tentara Portugis. Mampu mengambil kembali pelabuhan-pelabuhan. Dan geganto nama legoknya Sunda Kelapa dengan nama Jayakerto. Yang Kerto yang daerah Lepang. Karena koknya urung Kerto. Di balik Dudo Jayakerto. Uronyo disebut dengan Jakarta. Nyan urung kedanyo Aceh boh, tidak ulama yang bernama Fatailah tinggal koknya di Kerto. Maknya tatanya yang bak generasi uronyo, aneh depu. Maka ji perle pegah supaya mengamuho arah kehidupan. Para hadirin kaum muslimin sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, yang kedua urung yang hantamung dalam syurga ni pegah oleh Nabi yaitu la yuhibbul ilma wa ahla. Urung yang hana cinta kepada ilmu agama dan hana cinta kepada ahli ilmu agama, para ulama. Sehingga urung yang hana cinta kepada ulama, hana cinta kepada ilmu agama, Allah akan putron ke gedanyul heboh bala. Yang hana lurai lun pegah menang-mentang. Yang pertama akan lebih ke gedanyul mencabut keberkahan daripada rezeki. Wujud dohon tajak tunggu kadang haitim berkat sagai rezeki gedanyul. Akibat jauh daripada ulama. Yang kedua akan dikirim ke gedanyul oleh Allah sultanan zaliman. Akan lebih ke gedanyul raja-raja yang zalim, pemimpin-pemimpin zalim. Maksudnya seandainya gedanya na pemimpin zalim, nyantanya ngejubak dah. Masyarakat kamu nyo cinta ke ulama apa hana? Nyan Nabi yang pegah. Dan pegah lam di dalam kitab Al-Qabair karangan Imam Az-Zahabi. Sayakunu umaraun fasaqatun jauratun. Akan datang satu zaman dan satu masa pemimpin-pemimpin yang fasik dan jahat. Yang akan teruk nyokun Nabi. Akan teruk. Apabila katruk awaknya fasaddaqahum bikazbihim. Itanya tapu betul ucapan-ucapan sulit awaknya. Dah contoh, baikun nyo menyo pilih long tungku nyo kalinyo banjir tak bergadah. Ipanggoi hantam banjir jamun kalinyo ka banjir. Memang ke banjara tak pegot baik banjir ujun tapi hana masalah kalinya langit tak pedap mendung yang banjir baik li ikun dulu samping butoi cita tu puat tak sulit butoi dah berah. Yang kedua berah lomnyo jalan nyo ngan imu tacet itanyo butoi ya saya berah butoi sabe tak tu sulit olehnya tak bantu lom wa aadahum ala zulmihim tak bantu dak atas kezaliman pemimpin-pemimpinnya. Contoh menon. Nyo ku contoh. Menyona berarti guna ngatu contoh.
Menyahana dan melaki bekna kena ijuk bantuan. Ijuk bantuan le sero pemimpin masuk ke masjid atau ke daya ijuk peng 200 juta. Ipegah padanya. Nyo anggaran 200 tak pegot sagai 150. Katanya anggaran 200 pakai pegot 150. Nyo yang 50 nyo tajuk kujen yang na luar masjid. Yang na di samping daya. Nah, tajuk kujen-jennya man hang gemah. Kaku budah panitia daya, budah panitia masjid teken 200 juta ipegat 150. Tengah merempok dalam neraka pandai oma panitia masjid dum lagi dalam. Kata yang pubut kena. Hang wap teken atas 200 ipegat 150. Nyan so kan lawan orang. Dah lawan. Ha nunggu. Pajin pegah le Nabi urung pegat maksi ba ke zaman lagi nyo. Ha kata nanti. Lagi jaro nyo min asabihim. Ha dah beglah le. Munya han datung bangai kun. Tatulah han datung ilong ka hana lu masjid ka hana dia tanya halung tem dulu. Karena nyan kejahatan dan kezaliman. Sirai woi pegah bangon. Panitia masjid paling bangai ipanggoi. Peng tajuk hang getung dupna bangai. Nyan butoi dah puput bangai pegah ba kita mun. Nyo ke contoh. Ben tu ka bengen gelong. Yang ke contoh sagai. Nyan Nabi pegah. Dan bagi urung-urung yang menan yang puputoi haba yang sulit dan yang tem tolong kezaliman pemimpinnya pun ke Nabi. Falaisa minni. Lon hana bersama orangnya. Hana ge anggap umat ge. Dah akhirat tengok tajak ba Nabi. Karena yang mampu bi syafaat tok Nabi Muhammad dah akhirat. Ya Rasul, long umat dron. Hei Nabi, yang bantu jamun atas 200 150 kan? Kan umat long. Cuma menyo Nabi hana tem bantu le katanya dah akhirat tengok. Bakso dan lagi bantu. Hana tu balik tan lagi mesti bantu ba ayah tu. Ayah pergi cerita Nabi. Hot dan ijak. Maka jagalah ancaman Rasulullahnya baik sampai ruh katanya dalamnya. Yang kelih menyajauh dengan ulama dan hana cinta kepada ilmu agama. Katanya ni pegah li Nabi dalam sebuah hadisnya mati katanya bi ghairi iman. Mati tanya dengan hana iman. Talup lang kubu singoh dengan hana iman. Munyo mati hana iman abadan abadin selama-lama lam neraka. 1 juta tahun kon. 1000 juta tahun nyan pikon selama-lama tunggu hana bangkit-bangkit. Na'udzubillahi min zalik. Yang kelih urang yang hana terima amal ibadah oleh Allah walaupun ahli ibadah orang yang memiliki penyakit hasud maka ulun tuan urai di awai bunuh. Maka para hadirin kaum muslimin sedang jamaah Jumat. Jumat dalam subuh-subuh. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Yang pertama bagi ulun tuan sendiri. Yang kedua hendaknya juga bermanfaat bagi jamaah sekalian. Ulun tuan laki maah sigatu nyo karena dia tu hana layak dan hana wajar. Baik nicok kurayu ati. Ulun tuan akhiri usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.